Iaminne kutaeng nikana anu laccu'la'mo, nanitatta' sikali. Kamma memang jintu ia nikanaya attallasa'. Anjo nikanaya passibuntulang pasti cappa'na assisa'la' tonji. Nia' sibuntulu', pasti nia' sisa'la'. Nia' labattu, pasti nia' lampa. Nia' rannu, pasti nia' pa'risi'. Ingkanne kodong katau sanna' baji'na. Ebarakkana bone lalanna mami tanapasulu', pammatinna injo nangai anne ballaka. Anjo ballaka nikana PSM Makassar. Iami tau ngerangi pammetang. Napa'butti siri' napacce, angngerang piala mae ri Mangkasara'. Apamo paeng? Kale'ba' kajariammi. A'lampa tojemmi kodong, nerang loko' ri nyawana. Bajiki tallasatta ri lampata. Tarima kasi' je dudu ri nia'na tici'nunta angkaresoi anne ballaka. Barakkaki ri lampata, bara' nia' jantu mae sallang kabajikang ansingarri anne balla' nubokoia. Tarima kasi'.